Pakai Pathen, na mi ngailutna kidang tah nei chansah uva, nangma thua na vangbohna chang thei dinga, na chapa Jesu thisan jal a ka chonsetna jouse u nei ngaidam peh a, nangin phat pha nei sempeh jal in ka kipah in, Hallelujah, na min theng ka thangvah in ahi. Ucha sopi, lungkhat a um a, kipumkhat tah a ka chen khom uva, nangma lunglhaina a Christian hinkho ka man theina diuva, ka michang cheh uva Lhagao Theng a nei houpi dingin na panpina ngaicha in huhhingpu Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Amen. Labu 133, chang 1, chang 2, chang 3-na. Vetan, sopi le sopi kipumkhat a achen khom teng, iti pha lunglhai um hitam? Luchang a thao mantam kinu a, khamul geiya jolsuh jeng tobang, Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ahi. Zion molsang dunga hung phin lhaji, Hermon lhanga kikhol daitui tobang ahije. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin solin, tonsot tonsot a hinna ahitai. Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei eiboh peh tahen lang. Vetan, sopi le sopi kipumkhat tah a achen khom teng, iti phat a pha a lunglhai um hinam ti hi Leng David in ana sei ahi. Amaho ucha hi kipumkhat lou ham, lungkhat a lengkhom lou ham, kidel jiu ham, ahilou ahile kivo jiu ham, iti ahile ima kihelou ahi. Hijongle hiche Labu 133-na a Leng David in aseinom pen hi ipi ham itile, Israel leng ahung hi a, ama lamkaina a Israel gamsunga vai ahin hop a, hitobanga leng in chuti taote, khati taote ahin ti phat na hile, Israel nam jouse in athusei angai uva, lengpan thu apeh banga ache uva, lungkhat a achen khom u, akisei ngaito uva, hinkho aman tah jeh uva chu Leng David in sopi le sopi kipumkhat a chenkhom aphat dan ahin seidoh ahi. Hallelujah. I sopi, i u, i nao toh kidel le nomsa koi um am? Tuni chu ka upa toh kam ta ka pe chu anop dan, tina ja kha u am? Ka naonu ka vo chu anop dan dan nati kha u am? Hichan geiya insunga jong ucha kipumkhat louva i um a, i hung kidel phat na hile anom lou tamtah um ahi. Hiche jeh a chu sopite ho, Leng David in sopi le sopi kipumkhat a achenkhom teng iti phat a lunglhai um hitam? Houbung a jong pastor in lam akai a, upa ho, committee ho, houbung mi hon hitobanga kilamkaina a phatah a ahin jui phat na hile houbung nom ahi. Insunga jong pan vai ahom a, nun ahin jom a, chaten sei ahung ngai phat na hile insung nom ahi. Society a jong, nam lamkai hon jong hitobanga vai ahin hop phat uva ahile, japi in sei ngai tah a i kithuman phat le, Hinkho hitobanga chu ihung gelkhoh phat uva ahile, houbung jong nom intin, jat le nam sung jong nom intin, kho le veng sunga haosan vai ahom a, khosung mihon haosa se angai phat le, khosung nom, insunga jong hitobang chu ahi. Hijeh chun tuni hin, nang le kei, sopi le sopi kipumkhat tah a chengkhom dinga Pathen in eideipa hi Leng David a kona igeldoh thah kit uva. Tunia jat le nam a lamkai dinga lhendoh a umten, jat le nam damna ding le phatna dinga atohgon ho hi phatah a idel jui uva, asei u ingai phat uva ahile, inam sung u jong khangtou ding ahi, lamkai khat in chuti lou ding ahi, chuti ding ahi ati phat le, sei ngai louva, aning aning a, eima ho lungcham cham a ihung bol phat uva ahile, inam sunga jong kitomona ahung potdoh in, phung le chang a kikhenna ahung potdoh in, houbung a jong kikhenna ahung potdoh in, insunga jong nommo tah a hinkho imanna um thei ahi. Hijeh chun Pathen in achate Jesu thisan a achonsetna jouse ngaidam a um ho hi sopi le sopi ihi tauvin, hitobanga Pathen chate ho hi lungkhat a, kipumkhat a ichenkhom ding u, pao le ham khat manga Pakai tia Pathen houte ho lungkhat a ichenkhom phat uva ahile, ichenna gam u jong Pathen vangbohna chang ding, nang le kei in jong Pathen phattheibohna ichan diu ahi. Tia chun sopi le sopi kipumkhat tah a chenkhom hi lunglhai um ahi, anom ahi. Hitobanga ding chun nang le kei in jong ilunggel u hi Pathen lam ingat ding u hi akhoh ahi. Chang nina a, luchanga thao mantam kinu a, khamul geiya jolsuh jeng tobang, Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ahi, ati. Hiti luchanga thao mantam tah kinu atin, thao kinu ati hi ipi avetsah ham? Iti le Aaron khamul a jolsuh thao chu khoh tah a asei ham? Kitepna lui phat laiya koi ho chu thao kinu ham? Koi ho thao nuna ana chang ham iti ahile, thempu le lengte ho hi thao nuna ana chang u ahi. Hiche thao nu hin ipi vetsah ham iti le, Pathen le mihemte kikah a palai a pang ding ho. Pathen in mihingte, leiset a mihemte koma thu aphondoh ding ho ana peson dinga lamkai a lhendoh a um thempu le lengte ho hi thao ana kinu ahi. Ahile iti ahile, Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ahi, ati ham iti le, leng tamtah aume, thempu jong tamtah aume, iti le Aaron khamul a jolsuh ati khoh khoh ham? Ha? Ipi? Iti le Aaron khamul a jolsuh thao chu manlu tah a asei ham iti ahile, ngaiphau. Leng tamtah, thempu tamtah um jongle, hiche Pathen lekhabu theng Bible a ivetna hile, thempu lah lah a thao kinu masapen chu Aaron ahi. Hallelujah. Hichea chu Aaron a Pathen phattheibohna hung pa chu akhamul geiya hung longsuh a, asangkhol ngongkol chana hung valha, hung phinlha tobang e ati hi ivetna ahile. Tuin jong birthday iman a, phattheibohna ichan a, lolhinna tamtah insunga ichan phat le jong, Chubana genthei hesohna itoh phat le jong, Pastor pa, neikou peh uvin. Upa pa umlou ham? Aman eitaopeh le kanom e. Kalu chunga akhut ngam hen lang Pakai koma eitaopeh le kanom e tia ngaichatna iga nei pau hi. Kitepna lui laiya thempu le lengte ho thao ana kinu chu, ana kichai ta jongle kitepna thah a hi Pathen in hitobanga Aaron khamul ahung longsuh a, asangkhol ngongkol toh geiya hung valha, hung jolsuh tobanga chu tunia Pathen in upa, pastor te ho, Pathen le eiho tahsan chate kikah a dinga hi eipeh nalai jeh in avelin Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hitia chu tuni hin i pastor te Pathen thangnuna ana changa houbung upa ho lhinglel tah hijongleu, Pathen in houbung le ama kikah a palai dinga ana gon ahi jeh a, i pastor, i upate ho hi imoh seiset lou diu ahi. Lhinglelna tamtah nei jongleu, nang le kei ichih thei mama diu ahi. Hitia chu Aaron khamul a geiya hung jolsuh, asangkhol chol ngongkol geiya jolsuh bep ati hi. Tunia kitepna thah a Pathen in i pastor te, i upate ho manga phatthei eiboh nalai jeh in avelin Pathen thangvah in um hen. Hitia chu Aaron a Pathen phatthei bohna hung um, thangnuna ana chanpa, tuchana che jingpa hi igelkhoh uva, nang le kei in jat le nam a hahsatna tamtah in toh phat le jong, houbung a jong, insung a jong, hitobanga iche ding dan, ilamlhah ding dan iboi phat le jong, lhagao mi dom, Pathen thangnuna ana changa i pastor, i upate ho taona kimansah a phatah a Pathen dong koma amaho toh ipankhom lou ahile, tahsa jong, lhagao a jong lamvai ding ihiuve. Hitia chu chingthei tah a hinkho iman ding u hi akhoh pen ahi, ti hi igeldoh diu ahi. Hia chun thao kiti hi Pathen vangbohna ana changa, Pathen thangnuna ana changa, kitepna lui laiya thempu le lengte akinu a, kitepna thah a upa le pastor ho, chuban kit a Pathen in alenggam a thempu dinga tahsan chate jouse hi lhagao a thao einu ahitai. Hallelujah. Hitia chun tuni hin chingthei tah a huhhing cha mi pengthah te ho hi lhagao vangbohna, lhagao thangnuna ana chang ihi tah jeh uva, chingthei tah a Pathen lunglhaina a hinkho iman ding u hi akhoh ahi. Labu 133 chang 3na a, Zion molsang dunga hung phin lhaji, Hermon lhanga kikhol daitui tobang ahije. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin solin, tonsot, tonsotna hinna ahitai. Pathen thangvah in um hen la. Molsang dunga hung phin lhaji, Hermon lhanga kikhol daitui aga ti in. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin solin. Iti ahile, Leng David hin Zion molsang dunga hung phin lhaji, Hermon lhanga daitui kikhol ati khoh khoh ham? Israel gam, Palestine gam a mol le lhang tamtah aum. Iti ahile, Hermon lhanga kikhol daitui hung phin lha atia, Hermon lhanga kikhol daitui chun ipi avetsah? Mol le lhang dang tamtah um jongle, iti le Hermon lhanga daitui pa chu khohtah a asei ham? Nagel kha uvem? Ajeh um ahi. Palestine gam, Israel gam ahin mol le lhang tamtah um jongle, mol le lhang tamtah um lah a, asang penpen chu Hermon lhang ahi. Hitia chu vana pat a daitui ahung kihlhah phat a, asang penpen Hermon lhang chu ahung chapkot masa a. Hiche a kona chu mol le lhang dangte ho, Zion molchung te ho a chu ahung philha ji ahi, ati in. Hijeh a chu Hermon lhang hi Palestine, Israel gam a dinga, amaho gamkai a dinga asang pen. Vana pat a daitui theng hung philha, hung kilha chun asang pen ahi jeh a ahung chapkot masa ahi. Hijeh a chu Hermon lhanga kikhol daitui, mol le lhang dang ho ahung chapkot ji a. Hiche Zion a um dinga Pathen in phattheina ahin boh ati bangin, tuni in nang le kei in jong jingkah seh a, tanlouva van daitui theng ahung kihlhah a, Hermon lhanga kikhol a, Zion mol le lhang ho, mun dang dang ho achapkot banga hi, nang le kei tahsan chate ho jong jingkah seh le Pathen daitui theng, hiche Bible Pathen thu hi ikichapkotsah diu ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ihung thodoh doh a jingkah a, ihung thodoh doh ahile, mobile lahdoh a, miss call ijat um mo, tia vet jeng lou ding. Cha nei hung dop peh uvo. News kasim nom e tia, ijakai, aning a kahol jeng lou ding ahi. Nang le kei, ihung khahdoh a, ihung thodoh doh le, Pathen daitui theng, hiche Bible hi iphetdoh a, bung khat bung ni beh isim uva, ikichapkotsah lou ahile, nilhum keiya hi Pathen lunglhaina hinkho iman thei lou diu ahi. Hijeh chun nang le kei in hoitah a igel uva, jingkah seh a, vana pat a daitui theng ahung kihlhah a, Hermon lhanga kikhol a, Zion molchung te ho ahin chapkot banga hi, nang le kei jong jingkah seh a Pathen daitui theng, hiche Bible ikichapkotsah uva ahile, Pathen lunglhaina a ihinkho iman thei diu ahi. Hijeh chun sopi le sopi kipumkhat tah a chengkhom u hi anom in aphai. Hijeh chun jat le nam a, houbung a, khosung vengsung a, insung a, lungkhat tah a ichenkhom uva, Pathen vangbohna ichanna teu ho igeldoh jing uva, Pathen lunglhaina hinkho iman uva, nang le kei Pathen thua kichapkot jing a, atonsot gam ilhun theina ding u le, kipumkhat tah a hinkho iman theina ding uvin, Pathen in athu hi ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tahen. Taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uvin, sopi le sopi kipumkhat a chengkhom a, nalunglhaina hinkho kaman theina diuva, nangma thu hin kangailhah u hi, kabonchauva dinga kipumkhatna, jat le nam a ding, houbung a ding, kho le veng a, insung a, ucha kah a, insah inlhang kah a, nangma lunglhaina hinkho kaman theina diuva, nangin kabonchauva dia phatthei neibohpeh dingin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin katao u ahi. Amen.